Nuna tamakkerlugu takornariaqarnermut sulialli 20-t USA-mut aappaagu pikkorissariassapput. Angalaneq Amerikamiut akilissavaat. Avannaatalu Kommuniani borgmesteri Amerikamiut Danmarkimi aallartitaqarfianik angalanissaq pillugu isumaqatigiissuteqarsimasoq nuannaarpoq. Taannalu angalaneq Amerikap aningaasatigut qanoq tapiissutitut uatsinnut tunniunniarlugu qajartuutigiva. Taamaattumik tassuunakkut takornariaqarnikkut ineriartortissamut tigussaasuup massakkut isumaqatigiissuteqarpugut. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli saqqummiusseqqaalassaagut, tassa Nukissiorfiit 443.000 koruuningaannik peqquserluttoqarsimasinnaanera pillugu politiinut nalunaarutiginnipput. Nukissiorfiimmi avataaneersunik eqqunngitsunik akiligassaliortoqarsimasoq Sermitsiaq.AG-p allaaseraa. Nukissiorfiit aningaasaqarnikkut peqquserluttuliortoqarsimanera pillugu marsip arfineq-pingajuani suliassanngortitsinermik tigusaqarsimallutik politiit KNR-imut uppernarsarpaat. Nukissiorfiimmi 443.000 koruuningaannik eqqunngitsunik akiligassaliortoqartarneratigut peqquserluttuliorfigineqartarsimapput. Nukissiorfiit peqquserluttoqarsimanera Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigaat, sulisunulli kinguneqartitsissanngitsisoq ilanngullugu ilisimatitsissutigalugu. Suliaq politiinut nalunaarutigaarput. Naammassineqartinnaguli aamma tamakkiisumik isiginnissinnaalertinnata oqaaseqarusunngilagut, Nukissiorfinni aningaasaqarnermut pisortaq Peri Versaert KNR-imut taama oqarpoq. Akisussaaffik annerpaaq pisortaaqatigiinniittoq aningaasaqarnermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Suliffeqarfiup iluani najoqqutassat qaangiinnarneqartassanngitsut akiligassallu systemip avataatigut akuerineqartassanngitsut sulisunut erseqqissaassutigineqarsimasoq Nukissiorfiit kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut akissutaani aamma atuarneqarsinnaavoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Nuna tamakkerlugu takornariaqarnermik sulialli 20-t USA-mut aappaagu pikkorissariassapput. Avannaata Kommunia Amerikamiut Danmarkimi aallartitaqarfianut taama isumaqatigiissuteqarpoq. Angalanerlu Amerikamiut akilissavaat. USA ukiuni kingullerni nunatsinnut millionilikkaannik aningaasaliisarpoq. Tamannalu Amerikamiut nunatta nunarsuarmioqatitsinnit ukkatarineqariartorneranni ikinngutiginnilluarniarnerannik takussutissiisoq nunatta USA-llu illersornissaq eqqarsaatigalugu attaveqatigiinnernik ilisimatusartup oqaatigaa. Nunatsinni takornariaqarnerpaaffiusumi maani Ilulissani takornarialerisut allallu nuna tamakkerlugu takornarialerisut USA-mut paasisassarsiorlutik aappaagu angalasussanngorput. Tassami Avannaata Kommuniani borgmesterip attaviitsup Palle Jeremiassenip Amerikamiut Danmarkimi aallartitaqarfiat tikeraarlugu isumaqatigiissusiorfigeqqammerpaa. Takornariaqarnikkut inerisaanermut peqataarusupput. Aamma tassani aamma neqeroorutigivaat soorlu takornariaqarnermut sullissisut Avannaata Kommunianiittut inuit 20-t aappaagu Amerikaliarsinnaasut tassanilu qanoq ilillutik takornarissat tikinneraninngaanniit sullineqarneranik ilinniartinneqassapput. Nuna tamakkerlugu takornarialerisut peqataasinnaapput kommunimiillu atorfilittanik peqataasoqarnissaa borgmesterip qularinngilaa. Nunatsinneersut angalanissaat tamaat Amerikamiut akilissavaat. Taannalu angalaneq Amerikap aningaasatigut qanoq tapiissutitut uatsinnut tunniunniarlugu qajartuutigiva. Taamaattumik tassuunakkut takornariaqarnikkut inerisaanissamut tigussaasuup massakkut isumaqatigiissuteqarpugut. Kalaallit Nunaata ukiuni qulikkaani ineriartornera namminiilivikkiartorneralu tunngavigalugit USA suleqateqarneruleriartortoq. Nunatta USA-llu illersornissaq eqqarsaatigalugu attaveqatigiinneranik ilisimatusartoq ph.d.-liortoq Sara Olsvig isumaqarpoq. Taamaammallu ingammik Amerikkarmiunut geografiskimik USA-mut qanittuugatta taavalu oqaluttuarisaaneq qiviaraanni Amerikkarmiut namminneq sillimaniarnertik peqqutigalugu Kalaallit Nunaanni qanimut suleqateqartariaqarnertik tunngavigalugu Kalaallit Nunaata isaasalerlugu ikinngutigilluartuarnissaanik qulakkeerinninniarput. Aammali nunat pissaanilissuit pingasut, tassa USA, Rusland, Kinalu pissaaneqarniunnerminni Issittumut suleqateqarnerulernissaminni suliaqarnerat ukiuni kingullerni USA-p nunatsinnut aningaasaleeqattaarneranut peqqutaasinnaasoq Sara Olsvigip nalilerpaa. Russit takusinnaavaat ingammik ukiuni qulini kingullerni Ruslandip nammineq Issittortamini annertunerusumik sakkutooqarfeqarlunilu iliuuseqartoq. Taavalu aamma takusinnaavaat Kinap niueqatigiinnikkut nunarsuarmioqatigiinni soqutigisaminut ilanngullugu aamma Issittumut soqutigisaqartoq. Taamaammallu Amerikkarmiut aamma pisariaqartippaat takutissallugu uagut aamma Issittumiippugut, Issittormiuullutalu, Amerikkarmiut isaa atorlugit. Isumaqatigiissuteqarnerlu Avannaata Kommuniani takornariaqarnerup aningaasarsiutaanerata inerisarneqarnissaanut iluaqutaasussatut isigalugu nuannaarutaavoq. Uagut kommunitut pingaartitarivarput takornariaqarnerup aningaasarsiornermi sukatut aamma inissinneqarnissaa aamma nunaqavissut annertunerusumik peqataatinnissaat. Taamaattumik tamakku aqqutit tamaasa atorluarusuppagut aamma nuannaarutigivara taamatut Amerikkarmiut soqutiginnimmata inerisaanissatsinnik. Qaammat novembari takornariaqannginnerpaasarmat angalanerup aappaagu novembarimi pinissaa kommunip naatsorsuutigaa. Peqataarusuttut tuluttut oqalussinnaanissaat piumasaqaataanngilaq. Peqataarusuttulli qinnuteqassapput, qinnuteqaatillu nalilersorneqarumaarlutik. Nunatsinni annermik isorliunerusuni nunaqarfinnilu anartarfiit igittakkanik puussiartallit atorneqarput. Taakkuali mingutsitseqaat. Taamaammat Naalakkersuisut allaanerusumik aaqqiissutissarsiorput. Assersuutigalugu anartarfinnik assigiinngitsunik piginnaasalinnik arlalinnik misileraapput. Misilerakkat sorliit pitsaanerunersut suli inernilerneqanngimmat aalajangiisuusumik inerniliisoqanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund Inatsisartuni ippassaq apeqqarissaarfigineqarnermini oqarpoq. Misissorneqartut pingasut missaanniipput, ilaatigut ikuallaanermik aallaavillit, ilaatigut plastikki atornagu qummuattarujussuit qorferujussuit atorlugit salineqarsinnaasut, taakkua aamma misilerarneqarput, Kalistat Lund taama oqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat arfineq-pingasut ullup ataatsip ingerlanerani paasineqarput. Sisimiuni sisamat Nuummilu aamma sisamat. Tunillatsittut paasineqartut amerlanersaat tunillatsissimasunik illoqateqartuusut, ilaasali suminngaanniit tunillatsissimanerat ilisimaneqanngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit allaaseraat. Nuummi kommuninit allanit peqataaffigineqartumit aaqqissuussinermik aallaaveqartumik tunillaassuipiloortoqarsimanera ippassaq oqaluttuaraarput. Taannalu aaqqissuussaq peqqinnissaqarfimmiut aaqqissuussarigaat Sermitsiaq.AG-mit allaaserineqarpoq. Nunarput tamakkerlugu maannakkorpiaq coronaviruseqartut katillugit 83-iupput. Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerpaallutik 52-iupput. Qeqqata Kommuniani 26, Avannaata Kommuniani pingasut, Kommune Qeqertalimmi Kommune Kujallermilu tamarmik ataatsimik tunillatsissimasoqartut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund silap pissusiata allanngoriartornera pillugu ataatsimeersuarnermut COP26-mut Skotlandimi pisussamut peqataassapput. Ataatsimeersuarnerlu sapaatiuppat aallartissaaq. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu Skotlandimi Glasgowimi ataatsimeersuarnissaq nunarpassuarnit piareersarneqaleruttorpoq. Aammali silap pissusia pillugu illersuiniartut nunarsuarmi nunat siuttuinut iliuuseqaqqusisut nunani tamalaani takussaalereerput. Soorlu ukua Londonimi akerliunerminnik takutitsisut. Ataatsimeersuarnissarlumi ataatsimik siunertaqarpoq, tassa nunarsuarmi CO2-mik aniatitsinermik appariartitsinissaq. Naalagaaffiillu peqatigiit qullersaat ataatsimeersuarnerup aallartinngilaataani ima oqarpoq. And scientists are clear on the facts. Ilisimatuut piviusorsiortumik paasissutissiipput nunarsuarmi siuttut iliuuseqartariaqalersut, taakkulu sapiissuseqarlutik killilikkamik piffissaligaasumik anguniagaqarusullutik Glasgowimukassapput. Net zero. COP26 sapaatiuppat aallartittussaq naalagaaffiit naalakkersuisullu hunnorujunit amerlanerusut peqataaffigissavaat. Tamatuma saniatigut ministerit atorfilittallu nunanit 195-ineersut kiisalu inuussutissarsiortut suliniaqatigiiffinnit naalakkersuisunut atassuteqanngitsunit sinniisut tusagassiortullu aamma peqataassapput. Nunarput aamma peqataassaaq. Nunanut allanut tunngasunut silap pissusianut naalakkersuisoq naalakkersuisullu siulittaasuat Múte B. Egede aamma avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund ataatsimeersuaqataassapput. CO2-mik aniatitsinerup annikillisarneranik suliniuteqarnissamut nunat akornanni 2015-imi isumaqatigiissutaavoq taaneqartarlunilu Parisimi isumaqatigiissut. Kalaallit Nunaat isumaqatigiissummut ilaanissaminik taamani itigartitsivoq. Tamanna Kalaallit Nunaata siunissami aningaasaqarnikkut ineriartortitsinissaanut killiliissasoq naalakkersuisuusimasup Vittus Qujaukitsup tunngavilersuutiginikuuaa. Inuit Ataqatigiilli Parisimi isumaqatigiissummut ilanngukkusuttut Múte Bourup Egedep Inatsisartunut qinersisoqarnerata nalaani KNR-imut oqaatigaa. Naalakkersuisullu siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund COP26-mi peqataasartornissaat pillugu apersorniaraluarpagut, iluatsinnagilli. San Jose Fire and EMS, what's the location of the emergency? Bonanza Creek Ranch has had two people accidentally shot. Filmiliaritittartup Alec Baldwinip filmiliornerminni piaarinani filmimi ilitsersuisumik illuinnarsuut atorlugu toqutsinera ilitsersuisumillu allamik ikiliinera politiit misissuleruttorpaat. We need help immediately. Okay. Bonanza Creek Ranch, come on. Stay on the phone with me. We're gonna get some help, okay? Alec Baldwinillu filmiliornermi illuinnarsuut atugassaa imassaqarnersoq ilitsersueqataasup qulakkeersimanngikkaa politiit tusagassiortunik ippassaq katersortitsinerminni oqaatigaat. Ajutoorneq filmip Rustip immiunnissaanut piareersarnermi pivoq. Baldwin illuinnarsuummik atugassaminik ilitsersueqataasunit tunineqarpoq. Taassumalu illuinnarsuut imassaqanngitsoq erseqqissumik oqaatigisimavaa. Director and our camerawoman has been shot. Kisianni tassa imassaqarsimavoq. Politiillu pisoq pillugu unnerluutiginnittoqarsinnaanera oqaatigaat. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsittut piffissaq kingulleq amerlisut Savalimmiuni tunillatsittut aamma amerliartupiloorput. Coronavirusimi sapaatip akunerata naanerani aatsaat taama tuniluutsigaaq Savalimmiunilu tunillanneqarsimasut maanna katillugit 500 missaanniillutik. Savalimmiuni tusagassiorfimmi Kringvarp Færøjami aaqqissuisoq tusagassiortorlu Uni Liechtenstein Hansen KNR-imut ippassaq taama oqaluttuarpoq. Napparsimavimmi uninngasut maanna arfiniliupput, inuillu 500 missaat maanna tunillanneqarsimasuullutik. Tunillatsissimasut nutaat 68 ippassaq paasineqarpoq. Eqqorneqangaatsiarpugut neriuppugulli anigorumaarlugu. Inuit angerlarsimaannarnerulersut maluginiarparput, sammisassaqartitsiniarnernilu peqataasut ikinnerulersut. Aamma aaqqissukkat amerlasuut taamaatiinnarneqarput, pissanganassaaq qanoq pisoqarumaarnersoq. Uni Liechtenstein Hansen KNR-imut ippassaq taama oqarpoq. Qeqqata Kommuniani Kommuneqarfik Sermersuutulli kulturambassadøreqalernissaa sulissutigineqalerpoq. Kulturimullu sammisaqartut ilaat aamma partiit kommunalbestyrelsimiititaqartut siunnersuummut tapersiipput. Kulturimik sammisaqartartut suliaqartartullu Qeqqata Kommunianiittut, soorlu nipilersortartut, timersortartut allallu kulturambassadøreqalertariaqartut kommunalbestyrelsimut ilaasortaq isumaqarpoq. Pingaartippara kulturikkut suliaqartut tapersersorluarnissaat aamma ersarinnerusumik nuimanerulaartinnissaat. Taakkuummata aamma inuiaqatigiinnut annertoorujussuarmik sunniisartut aammalu tapersersugassat. nuannaraara soorunami. Kommunimi kulturikkut nittarsaasoqarnissaa pisariaqartinneqartoq nipilersortartut peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Kommunitsinni eqqartugaajuarpoq kulturi arlaatigut iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Taamatut eqqartugarneqartarnermini aamma erseqqareerpoq tapersersortissanik, erseqqarinnerulersitsisussanik tamakkuninnga pisariaqartitsisugut. Qeqqata Kommuniani kulturikkut aaqqissuussat ullumikkut ingerlanneqarluartarput. Kommunilli kulturimut nittarsaasoqalerneratigut suli ineriartoqqittoqarsinnaasoq Kirstine Olsen oqarpoq. Aamma Qeqqata Kommuniani taakku amerlasoorpassuit pigigatsigit atorluarneqarnerunissaat eqqarsaatigalugu taamatut siunnersuuteqarpunga. Amerlagaluartut kisianni maluginiartagara una kommuneqarfitsinniit innuttaasut imatut takorpiarneq ajoraat tamakkua kulturinik sammisaqartut. Taamaammat isumaqatigisorujussuuara taanna ila uagut kommunitsinni tamanna nukittuffigisariaqaripput. Siunnersuut kommunalbestyrelsimi partiit tamarmik taperserpaat. Pikialaartitsinerit kulturikkut annertusinerusariaqartut isumaqaratta taavalu siunissami pitsaanerusumik ingerlanneqarnissaa kissaatigalugu. Kulturikkut suliaqartunut suliassat aamma ataavartut tassani qulakkeerneqarsinnaasutut isigatsigit. Taavalu innuttaasunut apuussassaat aamma taamaalillutik apuussinnaanerussammata ersarinnerusumik. Kulturikkut sammisanik. Siunnersuut kommunip ilinniartitaanermut ataatsimiititaliaanut misissoqqitassanngorlugu ingerlateqqinneqarpoq. Tassanilu suliarineqareeruni kommunalbestyrelsimut aalajangiiffigisassanngortinneqassaaq. Siunnersuullu iluaqutissartaqarsinnaasoq ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Pikialaartitsinissat, erseqqarissuutitsinissat taakkua siunertat kulturambassadøreqarnermi assersuutigiinnarlugu qajartortartuusinnaapput, qajartortartut ikiliartorsimappata kulturambassadøriutitaqarnermikkut amerlisaasinnaapput tassuunakkut. Taamatut iluaqutissartaa ujartorneqarsinnaapput. Kulturimut ambassadøreqalissappat siunnersuutaavoq ukiut tamaasa ambassadørimik toqqaasoqartassasoq. Aamma ilanngullugu siunnersuutaavoq aningaasaateqarfimmik, tassa Kulturfondimik pilersitsisoqassasoq. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, aqagu tallimanngornermi unnuup taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujavugulli isiginnaartorigatsigit, unnussiorluarisi.